Kita lihat. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel saya, channelnya Wong Bengkel, berbagi tips seputar otomotif. Oke bosku, sore ini kita mau buka gardan untuk mobilnya atau unitnya Canter 125. Untuk keluhan, habis patah as roda, gardannya jadi ngorok. Oke, langsung kita buka saja untuk bagian gardannya. Ini untuk as sebelah kiri dan juga kanan sudah dibuka seperti itu. Tinggal kita dibuka saja untuk bagian gardannya seperti itu. Ini untuk baut kelilingnya sudah dilepas, tinggal didongkrak saja seperti itu untuk cara melepasnya. Keluhan gardan ngorok sehabis patah as roda. Kita mau cek apa saja yang bermasalah. Oke, sudah terlepas untuk gardannya. Setelah kita cek ternyata itu ya bos, untuk bagian ring gigi satelitnya itu ada yang patah. Langsung kita buka dulu saja bos.
kita buka bosku ya. Ini bautnya ada dua macam. Yang original seperti ini bautnya sudah gantian ini. 1, 2, 3, 4 yang sudah ganti kan. Langsung dilihat untuk daleman gigi satelitnya. Kita lihat, jeng jeng, remuk bosku, ringnya, remuk bos, yang diwali. Ternyata ring gigi bolu yang besar, gigi satelit besarnya ada yang patah-patah alias remuk. Nah, iki lho bos, penyebabnya ringnya do meritil. Oke, penyebabnya cuman di ring gigi satelitnya ada yang patah-patah. Oke, langsung dicuci. Kita rakit kembali untuk gardannya bosku. Ini untuk tungku gardannya sudah ditambah kuningan, sudah dibubut untuk bekasnya, tapi sudah termakan. Ini menurut saya masih bisa kita akali. Kalau mau bagusnya ya dibawa ke tukang bubut, dibubut ulang, tapi ya biayanya cukup lumayan kalau di sini, dan nunggunya juga cukup lama. Dan menurut saya ini masih bisa kita akali pakai ring gigi satelit besarnya, pakai ring lama. Ini ring asli bawaan Kenter, gardan Kenter aslinya seperti ini, agak tebel. Lalu kita gerinda, kita tipiskan seperti ring yang patah seperti ini ya. Ini kalau bagusnya ya ringnya kuningan seperti ini. Cuma kalau sudah tipis seperti ini, kalahnya dia mau patah seperti ini. Kalau tebel bagus ini. Kalau kuningan ini bagusnya kena oli, licin, tahan terhadap gesekan. Kalau pakai yang besi seperti ini, dia tahan, cuman di bagian tungkunya ini yang sering kalah. Oke, lanjut kita setel saja untuk bagian gigi satelitnya. Ringsir mas, koclak nggak? Enggak. Apa meneh iku? Neng ini ya, modal meneh. Koclak nemen sekono ora daripada nunggu beliau berapa hari lagi. Ternyata untuk ring bagian yang sini longgar. Kita tes pakai yang tebel ini. Ya diganti iki, coba. Nah, tes iki. Kita coba lagi untuk ring gigi satelit besarnya. Inilah. Nah. Kak. Weh, mantap loh berarti. Oke, itu untuk setelannya seperti itu ya. Pastikan dia tidak koclak tapi bisa berputar enak atau lembut. Oke, langsung dipasang saja bautnya, langsung kita setel.
Setelah semua terpasang, baru kita setel untuk bagian gardanya. Alatnya seperti ini. Kita cari putaran yang paling halus. Oke, gardan siap kita pasang. Sebelum dipasang kita lem terlebih dahulu untuk bagian gardannya. Kita ngelemnya pakai lem RTP.
Untuk bagian yang bawah lemnya kita tebalkan supaya tidak terjadi kebocoran. Kita masukkan, caranya seperti itu, kita gelinding-gelindingkan pakai papan. Seperti itu untuk cara pemasangannya, cukup mudah. Tinggal diguling-gulingkan, diangkat, dipaskan pada knob-nya. Untuk pemasangan gardanya sudah selesai. Kunci awet gardan satu. Oli selalu cukup 2. Gantilah oli gardan bila olimu sudah encer dan sudah tidak lengket lagi. Ketiga, bila mulai sepeleng banyak, disetel. Oke, semoga bermanfaat. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.